Hello guys, good morning. Hingke chwng to one day kakha da Grisong nogo, tini khe second day. Hingke chwng tini shooto nokharnai, haiphano shooto nokhai chwng tini khe breakfast khaiya kolai nokharnai. Haiphano chini actor Somojit hingke bo wngkha alag level no, tangkhe bo rest tongphlaiya. Ang to rest rok khai tongo, hingke push up kisa khai paikha. Gym o to thangmaliya, hingke push up kisa khai paikha ta. Bo hingke alag level. Earbud sorai si tang khaima mwsai tongo, nongno ang phunukno nai tongdi. Da mwsarek, aina aina mwsai tongna di. Da mwsarek ha. Alag level ka banda ye. Earbud sorai tongo, mwsai tongo. Abo bo tamoni mwsa norok hingkha khe new coming soon music video phai tongo bini. Omo khe bo saing saichung rehearsal khai tongo. Nongno ang gan bo khwna rwi manliya, tamni khe gan swkang khwna rwmaya. Eko step le kisa kisa nai tong sidi. Aswk wngkha. Hingke dipor bagwi sramwi tongjakha tabuk se, chwng tabuk shooting o thanai. Haiphano dipor bagwi mui sramwi tongo do, omo nai tamo phunukgo nai nongno nai tongdi. Dipor bagwi mui oro se, twi se oro ya, oro tanki se, eko yango se. Sini cameraman se ready khe ma tong sio, chwng sai se maya, bo jong phai bo rai tong phaio. Mai cha khanda? Mai cha do thane? Chayo. Chaya thanne? Lengalak de. Omo chai thani khe. O, bo mai chaya karon hwnkhe, mai chaya tongnai, ok khaile khaye kwbangma khaye, olam bai chana phobo. Ang seba ta edi plate. Tabuk shooto nokhorna bagwi ready wngjak. Already ko kabaikha. Bus song da song phai ko. Yang mana SP bai. Yang hala. Wah, oh. Ke phai ko naisik dong. Sa phai ko la ha. Pale lai khe. Jana se jana se kok banglai tonglaio. Sa phai ko. Last soba. Joto se last. Sorry, gate talar de. Joto last sopaio. E letua. Kabai, kabai de. Min han sabi ta kha. Boso nok malik, last kok lai je de. Ko Manu Bazar. Ni pailai gana, beka bara. मंदिर बनाओ, तेरे नाम का दिया जलाओ, बसता रहे। Hoi, nok bai de garne. Nani jojong hoi tabuk. Boro soba SK Para. O ga yang tei se, thangphur kha yang tei se ma thangmani. Ga ang mandai ni phaiphuru yang tei se lai se mono nokhor na. Ana re, o station te lai se. Kumphang kero station na khali khali. Borok kare, kare kuti rok jebi tongo, tei kore kore. Nare nayok phaijong nayok. Wah. Jara rok phuru to. Dema chang kolma de nanai, yak kolma de nanai. Ai khaidi, ai khaidi, ai khaibo, ai khaidi. Bo khali khamai di. No bo khamai. Ya khamai. Nai no khaibai lai de. Aba be, chang kolma nanai, yak kolma nanai. Nai hero. Ei, nung si khaya, oh, mama. Nung mama hinlai. Mama hambai la, mama hambai la. Oh, mama. Abdi ja. Oh, mama. Oh, mama. Jole. Tabuk hwnkhe o nokni sinto pai gira kha. Tabuk pani jaga thang tongo. Hwnkhe nagari. Taleng sa. Aisin loge. Hade, hade, hade. Balti tubunani. Nong balti hindi ba? Hade norok ma tung sini sini. Ni thang tong kha. Chicken fry. Fry. Chicken fry saimon do. Tohan bazar ye, tohan baza, laso je e. Ja, tohan baza. O momo khaina hin sa ding ka ba, ko leg piece. Chicken fry ba te hin chawo chher ne ga. Tohan bazar. Tohan bazar. Guys, bini bumung Tohan baza. Tongmani se Tohan bazar wngkha. Bazar wng suka bo tabuk. Ba, baza tongmani baza, baza. Bazar wngkha. Bazar ya, mane Tohan baza ya do, tabuk khe wngkha Tohan bazar. Tohan bazar. Bono jotono Tohan bazar hinwi sario. Bini new new name. Name. Tohan bazar. Tohan bazar. Tini tak mane tom sanai bumung kwtal manmani bo. Tohan bazar. Tohan bazar. So norok joto comment o Tohan bazar. Sabongmani. A Tohan bazar ta. Churimala, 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 lagi churimala. Lagi ni churimala. Aska lagta na. Bodri dia, dia, bodri khusa ya bo. Kemne ni bo, bo nai. Bo nai. Na, bo bo single, amar single. Bo single. Belum sumung sumung se bui khejri phai do. Hinkhe tamo nogo tei hai ang saichung khejri chai tongo. Bo tohon baja hwnkhe chwng hai mai japhai kwrwi ta bo mai chai tong phaio. Tei mai. Ang saichung khejri. Khejri bui toni phaio tam jama. Ang khe to pati pati ni tong phaikha. Khejri chai tong do, borok yango decoration khaima tong lo. Obo khe je haino ton bai sa, obo khe no thang sini da. Nale sing cake. Birthday cake rok nang. Birthday girl. Birthday girl. Birthday girl. Imbe khai khai. Nangri, nangri. Ma birthday phailajak. Nang birthday phailajak sik tini. Rang 10 taka ri chana. Cake chalai sik tini. Rang 10 taka ri. Oi papa radi cake chanani. Hello guys, nok nok makhana cake nahadi gurung khorjak thangkha. Tangwi saimaliya abo cake ni kono udbodon singya kho. Cake gurung khorjak thangkha. Abo ang saimaliya abo khaiya. Hello, hello, hello. Hello. Nara khana cake udbodon ye te rajak te gurung khorkha. Three, two, one, action. Bono kok sadi, sorry do ang, sorry do lok, ang sorry. Late wng thaka. Ang kiri phung na, ya na hade. Ba, pela re phunjak. Nagani bini. Bumba hai tokha. U Christmas phuru tong kumo. Santa Claus hai. Start go. Ang kuno khaya na. Hari nung video sakhe mwchang ya. Oh. Nagani bwrwi ja hade. Video tisa kare si. Cake sao. Cake sao, cake. Pai the pai chalai bai chalai bai. Shooting si pai kho. Ang sa kho ba. Ma sagar kari khele. Ma ordek sala dai sika ba. Nor nor rao. Lo sika. Kul sa, kul sa. Mane cake rawai kha do. Cake rawai, three, two, one, action. Oh. Do, hingke nwng oro cake lagai, are khe ma, o je sijak mani. Ito sa, oh, wa kri khatur. Bonna si sinai tarni. Chwng khe bwrwsa. Do, do. Cake bak phaikha de. Hingke chwng kwbang kom chalainai se, kwbang walai lainai se. Ang kom man chanai. Tamo? Ang kom ma chanai. Mwkhang sitor la ba. Dala. Ano, bal khai phede. Ba. Lai basa, lai, lai basa, bai, lai basa, bai, lai basa, lai basa, bai. Koi na dai de. Acha, bini, bini, bini khe nang ya na. Kwchang khe. Horo berai tong horo. 12ta, o horni 12ta tamjak. Nong ta gori bo phuru bai maya. Horni 12ta berai tongo. Bengno dara chalokjak. Bengno tohan baja kajak. Ang khe ukulukgo saichung.